বাংলাদেশ থেকে বেশি দিন হয়নি, 1 বছর নাগাদ হয়েছে, এসেছে, ওরাও পাচ্ছে। তাছাড়া 10 নম্বর ওয়ার্ডেও এরকম 1 বছর হয়নি, এরাও রেগার পাচ্ছে। Illegal Bangladeshi rokni bagwi yakung thai rwna jaga kwrwi PRTC office, Aadhaar card section no khobwi ration card section rok. O kokno chwng kaham khlaino sawi mano. Salchoya ayang narni Bangladeshi rok Tripura hasteo habwi tongmani. Keboba Tripura twi khe habwi Bangalore, Kolkata, Delhi hai dal bidal thaio thangwi samung tango. Keboba chwraini siminno habwi lekha pora kwrwng wngwi tabuk kuchuk beremo sebok khlai tonglaio. Jotoni slai apti hai khe habwi thangwi tabuk kuchuk beremo samung tangnai rok baino chini Tripura hasteni Tiprasa rok belai kheno kirima singsa. A jorao belai kheno hambai maro Tripuri Khorang Korbuk sub division ni SDPO no. Salsa salnwini yagulo kheno khoroktham, khorokbrwi, khorokba khlaiwi Bangladeshi rokno romwi luku bwskango karimani. Phiyaba Tripura hasteni lukurok takphano sawi manyakhu a borokrokno tamo khlaijak, aborokno tamo detention camp o de dajak eba Bangladesh o de kiphilwi rohorjak. Aboni report Tripura hapang phiyaba lukurokno rwna tongmani, phiyaba abono khe hwiwi no tonjago. Approx 36 lakh BC 2011-12 ni census o Tripura hasteni population manmani, phiyaba kwtal khlaiwi Aadhaar no rwgwi nai naimani BC 2020-21 ni bisio abo bariwi 40,75,846 borok wngmani kwlaikha Aadhaar ni report no naisigwi. Phiyaba chwng tabukbo sai mano Tripura hasteni dal bidal SDM office rogono Aadhaar card swlamnaini bagwi line bachalaijak. O kokno phiyaba SDM office o tongnai bebak sebok khlainairok sawi mano, phiyaba khuk khengwi sarakya. Chwng kwbangmano sawi mano, bising bising rang rok khogwi chalaimani. Apti hai khlaino Gumti district ni Nutun Bazar o duplicate PRTC bai Aadhaar card swlammani mangpili rokbo chwng nukha. Phaidi Tripuri Khorangni mangpilini bisingtwi koksil samung, fake document swnamjakmani koksil samung wngwi mano ayang narni phainairokni. Oro kok kwbangmano tongo, phiyaba buchinairok o kok kisa baino buchithai kwlaio. একবার নিচ্ছে 4000 টাকা, একবার নিচ্ছে 6000 টাকা। কইছে আমার আধার কার্ড, পিআরটিসি বানাই দিব, হ্যাঁ, আমার বানাই দিছে নকল। এরপরে আমি হেরে কইছি যে, "তুই আমার এটা নকল বানাই দিছ।" তে আমারে আমরা বাড়ির সামনে যা তা ব্যবহার করছে। এরপরে এটা লই আমি ব্লকে গেছি, ব্লকে গেছি পরে আমার লগে বাসাও আছিল, আমারে কইছে, "এটা বলে নকল।" আমি কইছি, "এটা নকল না স্যার, আমি এটা টাকা দিয়ে বাইর করছি, এটা তো আসল।" কইছে, "না, এটা আসল না, অখন বেশি তো বেশি করলে আমারে জেলে ঢুকাই দিব, এটা নকল লই আনি আমি দাব দেখাইতাম গেছি।" এরপরে হেরে আইয়া কইছি, হে আবার আমার লগে মানে ঝগড়া করছে। 15,000 টাকা, কাগজপত্র সব ডুপ্লিকেট, কাগজপত্র দিয়ে ডুপ্লিকেট, একটাও ইয়ে নাই। আমার কাগজপত্র ভালা মতন করতেছে না, আমার টাকা আমি চাই, তার বিচার চাই। অফিস কাদালি নিছি, অফিস কাদালি এক হয়ে দিছে, যারা অফিসে বয় তারা কই দিছে সব দুই নাম্বার, মেলা মারবো। এই দি কাগজপত্র যারা আমরা থানাত ঢুকাইব। এ কাগজপত্র দির লাগি আমরা আইছি থানাত। কে রে আমরা টাকা দিও পাইতাছি না, কাগজ কি লাগিয়া, ইয়ে নকল করে দিছে, অরিজিনাল করে দিতে হইতো, নকল করে দিছে দিকে। 10,000 টাকা জমা দিছি, এরপর তুলে লাগবো তার, আমারে কিচ্ছু কাগজপত্র করে দিছে না, একবার করে অফিসে লইয়া গেছে, এটাও বলে আবার, এটা বলে আমার চুক্তি ইয়ে দিকে বলে আমারে আধার কার্ড তুলতে পারতো না। অফিসার মানা করে দিছে। এরপরে তারা কইছি বাড়ি যাইয়া, "ভাই, আমার যখন আধার কার্ড তুলতো না, আমার টাকা ফিরিয়ে দাও, আমি কিচ্ছু চাই না।"